akuluakulu tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pa skini pathupo abwana amene otuzi nawo ndi Ibrahim Suwede tikhopa kuti ambiri tikuwatsata bwino chifukwa choti iwo ndotchuka kumbalitu ya mabizinesi komanso masamba mchezo omwe ena timatsata bwino tikuwadziwa bwino. Nde chimene chinachitika nchona kuti lero analowera mtunda kunkhoda kotaku kuoneka kuti kumeneko ali ndi mabizinesi ena amene amakhala akuthamanga kumeneko. Ndeto kumeneko kunabuka chimpwirikiti kunali kusemphana mpaka nano ena mwa mashopu awo aphwanyidwa kumeneko anthu abakatundu nkhani yake akutitu yavuta ndi amalo kuli ndithu kusamvana pa nkhani yokhuzana ndi malo. Nde iwo zikumveka zonena kuti anapita ndi excavator kuti akaphwasule ena mwa ma structures kapena ma buildings amene anamangidwa pamalo akuti iwo ndi pawo pakumtundu wakwawo. Ndefunso kumati kodi zikukhala bwanji chenicheni chinayambisa mkangano umenewo ndi chani akulimbana kwenikweni ndi mbali iti. Makosana poyankhato mafunso amenewa tatiyeni tionereko ka footage kamene kamaonesa chimpwirikiti chinali kumeneko kenakono tipitizeni nkhani ndi cholinga choti mutsate bwinobwino chimene chinachitisa kuti mkangano umenewo uzifika mpaka siku la lero. De moto mukuonawo anthu ayatsa kusagwirizana ndi kuti mashopu amene anamangidwa zaka zingapo zapita kumbuyoko agwetsedwe. Nkhani ndi yayikulu yonena kuti afuna agwetse mashopu amenewa, mashopu ake ndi amenewa mukuwaonawa akuti afuna agwetsedwe mpaka na kumusi kuseriko ndeti kuli rest house ya Alinafe imene ene yake ndi Hale Spider komanso kutsogoloko kuli malumu amene anamanga ndi Jeff timanguti kwa Jeff ndi akuti koseko afuna kugwetsedwe amenewa ndi Suwede pali chiwawo. Nde anthu akunkhotakota sakugwirizana nazo kuti mashopu amenewa agwetsedwe. Nde kuli kusamvetsetsana kuli mpungopungo wambiri pa nkhotakota boma. Tinene kuti mashopu onse amankhotata boma leroli pa 23 January ndi osatsegulidwa mpaka napakali pano. Tikunena pano ndiye kuti kunabwera tractor choti chigumule mashopu amenewa mbanda kucha anthu achiperekeza mpaka nakachisiya kukandere. Tikunena pano ndiye kuti mateyala akuwotchedwa pa nkhotakota boma. Tinene kuti apolisi anabweranso kudzakhazikitsa bata pakati pano abwereranso ku ofesi kwawo. Ndiye mukamachoka ku Lilongwe mwina mukudutsa pa nkhotakota boma muyendenso mosamala kwambiri kwa pawotchedwa mateyala mmene mukuoneramo. Komanso mukamachoka ku Lwangwa kupitanso kubwera pa nkhotakota boma kupita ku Lilongwe muyendenso mosamala. Zimenezi zikuchitika pa nkhotakota boma. Chabwino taona mene zakhalira pamenepo mbale oyambirira kufotokoza bwinobwino mmene zinakhalira mwachidule kuchoka pamenepo ena amona kuti apangana mobilize a community amenewo kuti no apange zokuthana ndi amene watu Ibrahim Suwede kuphatiza pamenepo ndi kuti analowa mkati kukaphwanya shopu yawo kumeneko. Ndipo tenga nimene nkhaniyo ikuyendera akunazona kuti kutambika chisokonezo chimenecho makamakatu Suwede atapita ndi excavator kuti akaphwasule ena mwa structures amenewo zinatengera na polisi ndi amene abwera kuzapanga intervene kuti no bata ibwerere kumeneko. Komano kutengera ni nkhani zimene zimayendera chifatu mkangano umenewo suwalero uwone kuti namba pakanthawi chama late 90s kumafika chama early 2000 ndi kumeneno kunayamba kusemphana pakati pa Suwede ndi nkhotakota district council. Nkhani yaketu yokhuzana ndi malo amenewa potengera ndi mmene nkhaniyo imayendera. Nde mmene amayankhulira Ibrahim Suwede amanena zoti malo amenewo fatu ndi mmene munsika mwenemwene kande kuti ndi pati ya nsika amenewo kande kuti ndi nsika onse amanena zona kuti ndi malo akumtundu kwawo amakolo awo kuyamba kalekale akuti nthawi imeneyo ulamuliro wa atsamunda usanafike ku Malawi malo amenewo anali oti ndi amakolo awo. Ndiye amapitiriza kufotokoza kuti zinapezeka zoti Malawi mpakana anakhala independent kumabwera ulamuliro wa Dr. Banda ndi zina zotero kumabwera no administration mpakana kumene kunkhotakota
kuyikidwano nkhotakota district council ndi pameneno a council anayamba kupanga identify kuti malo amenewo pamangidwe nsika ndi zina zotero. Ndi mukupita kwa nthawi panayambikano kusemphana kumeneko pakati pa Ibrahim Swedi komanso a nkhotakota district council. Ndi chifukwa choti malo amenewo panayikidwa kuti pakhale nsika mu chaka cha 2014 kufika mu chaka cha 2016 ndi pameneno kunayamba kubuka tension yaikulu kwambiri fati nsika unayamba kukula, anthuno anayamba kuzaza pa nsika umenewo, ena kuyamba kuyika ma structures ndi zina zotero. Ndi Swedi anapita kukapeza mavenda kumeneko kuti ayambe kuwalipira ndalama monga iwo eni malo. Ndi zinapeza zoti a council samagwirizana ndi chiganizo chimenecho. Ndi mapeto ake iwo anawuza kuti mavenda amene sakufuna kupanga comply pa zinthu zimene iwo akuyankhula, iwono ayamba kuwathamangisa mavenda amenewo pamalo pamenepo. Ndeno posatira zimenezi anthu am'mudzi alaundi kumeneko plus mavendawo anakhala no side ya council. Ndi kumati kukhala nkhani pakhala zoti pali kusemphana, amapeza zoti anthu ajano amazabwerano kuzayimira mbali ya council potenga kuti iwowo ndi amene amakhala akupanga benefit apart from council yo kuti imakhala kutolera revenue pamenepo. Ndeno posatira zimenezi zimaoneka kuti akapita a Swedi kumakhala kuli chimpwirikiti, komano apolisi nthawi zambiri amathamangira kumeneko kukapanga intervene, zimapeza zoti standoff yonseyo yazizira. Ndimene zimakhalira ifasi kuyamba tikumbukanso mu chaka cha 2025 zinachitikaso kwambirimbiri zakhala zikuchitika kumeneko. Komano nkhani imeneyi ikuoneka kuti inazapitapo ku bwalo la milandu ku High Court ku Lilongwe kumeneko. Ndi kumeneko a Swedi anazatulusa mapepala amalo amenewo title deed. Atatulusa a council anasusa zimenezo kuti legitimate ya title deed imeneyo iwo sakugwirizana nayo. Kuphatikiza pamenepo ndi kuti malowo ndi a public interest poti ndithu ndi pansika ndi ambiri amakhala ndi chidwi pamenepo, kotino ndi pamene amakhala kupangira business miyoyo yawo kumathandizika. Ndi pachifukwa cha chimenecho a Swedi sakuyenera kukhala ene amalo amenewo ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Ndeno potengera ndi chigamulo chimene chinabwera ku bwalo la milandu amazakamba zonena kuti claim imene a Ibrahim Swedi amakamba zonoti malo amenewo ndi awo imasowa umboni ogwirika bwinobwino, makamaka ndi imene amafotokozera ngakhale kuti anapitisa title deed kumeneko. Komanso a council ya nkhotakota anapeza zoti iwonso alibe mphamvu kwenikweni yokhuzana ndi malo amenewo chifukwa choti anali ngati a private. Komano potengera ndi act yokhuzana ndi ma council, a council amapasidwa mphamvu kuti atha kugwiritsa ntchito malo amenewo kupangirapo ngati nsika ndi zinthu zina zofunikira kuthandizira nzika. Ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Ndeno pa zimene zinachitika lero sitikudziwa zoti a Swediwa anapita kumeneko ndi mapepala ochoka ku koti kapena mwina anagwiritsa ntchito masherifu kuti no apita akapange demolish ma structures kumeneko ifati makhulupirira kuti zimayenda mwandondomeko. Munthu sangangonyamuka kupita kukapanga ntchito imene popanda order kuchoka ku koti kapena kugwiritsa ntchito masherifu amenewa. Ngati anangopita kuyuza mwina ma private bausa kandi kuti kugwiritsa ntchito njira ina ikomano yosadusa ku koti, ndi kuti nkhani zake zimakhala zovuta kwambiri. Ngakhale kuti atakhala kuti iwo ndi eni ake amalo amenewo pamene ndithu paende ndondomeko ngati zimenezo. Of course iwo a Swedi anayankhulapo pa nkhani imene tate tingonako zimene anayankhula kenako timalizeni nkhani. Yes, family and friends. Musadenkhawa zimene anthu akufalisa masambanjezo kuti yayi amene yamumanga wabisala ku polisi komati maya sisizoona ndipo ndikuyendetsa galimoto. Of course anthu okonda kulanda chuma cha masiye apanga mapulani ofuna kulanda maproperties apambanga chifukwa choti analuza nkhani ya malo. Ndi chifukwa cha mkwiyo apanga zoti aunonge maproperties anga, shopping mall yanga ndi mashopu amene azisiya bambwanga. Komano ine ndilipopo zinazo ndikufotokozani popo kuti going forward tiyenda monani. Sure. Chabwino tamva komanso taona zimene ayankhula akususa
mwamphekesera zina zimene zimakhala kuzikuyenda m'masamba mchezomo. Komanso tikawasatira bwinobwino akuyankhula kunena zoti iwo ndi legitimate owner wa malo amenewo, komanso bwalo la milandu linagamula kuti anthu ambali inayo ndi kuti si eni amalo amenewo. Nkuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section, komano molemekezanso maganizo anzathu. Sekwale panga like video imeneyi, komanso panga subscribe channel ya Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.